В седьмом выпуске о народном целителе Викторе Семеновиче Кривошапкине мы вскользь приоткроем его умение общаться с природой, например, ее пернатыми представителями, дикой уткой, залетевшей осенью на озерце в центре города, которую потом с его подачи спасли представители клуба любителей природы. Сюжет расскажет о специально подобранных отзывах благодарных пациентов до и после лечения. А в конце материала вы услышите отзывы о Викторе Кривошапкине от именитого коллеги, старшего наставника самого МЧИТа. Это мнение Александры Константиновны Чирковой, рассказанное ее близкой подругой Викторией Анисимовой. Не менее интересные и поучительные рассказы самого целителя о причинах наших недугов, интересных фактах из Олонхо, а кому-то станет интересными его выводы, сделанные из нового фильма «Кэрэни көрбүт. Не хороните меня без Ивана» Любови Борисовой. Приятного просмотра! Вот мои вот сегодня. Это вот женщина сюда приходила. Угу. Вот она сняла вот это. Угу. Она ногу, у нее нога так свернулась, Угу. и она вот наверх посмотрела тут и подумала про меня сразу, и пришла сюда. А вот никто не верит, как она рот тебя открывает. Все сняли, вот, да? До, до мелочей сняли, вот видите, вот. Угу. Вот я ему даю, Угу. а он вот рот открывает. И вот взяла и сидит, главное. Не хочет Мгм. улететь. А потом отлетела, вот села. Я вот с ней разговаривал. А на близкое расстояние мы снимали. Дорогорум. Күндү дьоннорум, хахам дьонноро. Дьэ бу бүгүн дьэ хаҥа дьылбыт чугаһаан эрэр. 2025 сыл. Мин ол бэйэм билгэлиирбинэн 2025 сыл куобах ыла диэн элбэх төрүөх бөҕөтө баар буолар. Куобах элбэхтэ төрүүр холобура. Өссө күүһүрэн бу өссө бу хахабытын саха дэнэн дэнэн бириэмэбит кэллэ быһыылаах диэн этэбин. Ол иһин буоллаҕына сахалар биһи бэйэбит дьэ бу бүгүн бу диэн этэрбин сүүрбэ 2 сылга бу биһи сахалар бары сиэр-туом тута үчүгэй баайтык туттабыт, үчүгэй баайтык хаҥа дьылы наар ити көссөр көссөр буолахпыт дии буоллаа дии. Күн уһаан уһаата дьэ күммүт дьэ бу сыыйа баайа кутуйа хааммытынан уһаан киирэн барар. Уларыйабыт, өйбүт-санаабыт ырааһырар. Ону таһынан киһи тон мин эмчи киһи быһыытынан этэппин баарабын киһи кыратык хахалар биһиги ити характербыт бу уларыйа сылдьар диэн диэн хайдара токкуйга киирэн туробун той такана кыһыммыт кэлэр тымныы онтон сайыммыт кэлэр саас саас кэлэр онтон хайын кэлэр онтон күһүн кэлэр бары өйбүт санаабыт уларыйан иһэр ити ити үчүгэй туох буолар наар биир өйбүт санаабытын сылдьыбаппыт ол иһин биһи маннык мин санаабар хахалар маннык стихияларга маннык уларыйыы барар барарыгар биһиги хахалар хин биир куруутун бэлэм сылдьабыт мин тон бэйэм билгэлиирбинэн бу Бу быһыл кэлэр сылбыт үс 105 диэн холобура биэс сыыппара баар уонна үс сыыппара баар. Ити биирин этэ этиэхпин баарабын. Ол иһин буоллаҕына биһи ити хахаларга ити знаковый сыл биһиэхэ бэйэбитигэр. Биэс харысхалбыт, үс үөһэ дойду, аллараа дойду, орто дойду диэн баар биһиэхэ. Ол иһин буоллаҕына ити барытын биһин тутуһаллабыт, ити сиэри-туому барытын тутуһаллыахха наада диэн быһылбыт кэлэр. Ол аата бу өбүгэлэрбит тугу этэллэрин холобура тугу туохтаабыттан эһэккэлэрбит, бу прапрабабушкаларбыт, уну төрүччүлэрбит туох диэн онтон кэллэхпит дии бары. Ол иһин буоллаҕына өйбүтүн ханаабытын эмиэ итинник барытын түм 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 түмэн уонна быһылы үчүгэй баайта көрсүөххэ диэн этэбин мин. Хэп. Тон да ол аата булаана хайдах диэн ол бу холоро бу көрө тура остуолгут баар бу. Бу 19 үйэтээҕи остуол. Кыйма уус диэн оҥорбут остуола. Бу. Өймөкөөн. Бу баай оҕонньор, Кырбаһааҥкын оҕонньор бу Кривошапкин Николай Васильевич мин тугум таайым, ийэм, ийэм туга, ийэбинэн. Ол кини бу ууһа мин эһэбэр оҥотторор. Специально уу кини көрдөһөр, эһэм көрдөһөр буоллаа, дьону оҥорон биэрэллэр. Бу ол остуола бу күн бүгүҥҥэ адьыр манна сибиэһэй баайтык турар. Уонна, конечно, бу остуол элбэҕи кэпсиир. Бу күн аайы бу күн ухаживайдыыбын, холобура уйабын, тарыыбын, хоттобун, хайыыбын, хэптэ остуол аһасыдаай. Былыргы остуоллаах дьоннор эбэһэтинэ эһиги бу өбүгэлэргэ кэлэллэр остуолгутугар. Эптэ онно бу аһыылар хииллэр быраһаанньытыылар. Бу остуолга олороммун дьэ барыгытыгар бу хахам дьонугар бу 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 19 үйэтээҕи олорбут эһэбэр эһэм аатыттан Кырбаһааҥкы Николаевич отон бу таайым аатыттан эһиэхэ хаха сиригэр хаха дьондоро үчүгэйдик күүстээхтик баайдык дуоллук уонна ханаҕатын түһэрбэххэ өссө инникитин хоту баран иһин уонна оттон туох барыта кэмнээх туох барыта бириэмэтигэр барыта этэҥҥэ буолуо дии Аатым Уйбанов Стасия, үөһэбит төрүттээхпин. Бу уонча күн ыттым ороҥҥо. Турар даҕаны хаамар да кыах отой суох. Бу мантан хаҥас атахпыттан атаҕым барыта ыалдьар. Особенно бу эмиһэм өттө. Бу травма буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн кыра оҕо сылдьан кутурукпун тэптэрбитим. Уонна 2-3 күн курдук эмиэ кыайан олорбот таһыппат буола сылдьыбытым. Онтон чэ оҕо буолан буолуо түргэн матык аһардан төһүүрүн көтөн бардаҕым дии. Онтон бу дьэ кэлэн 39 буолла почти. Онно кэлэн бу биллэрэн эрэр. Бэйэм тутуунан дьарыктанабын. Вот бу тымныылар, тымныылар айылар быһылаах дуу, хайдах дуу. Былырыын баччаларга эмиэ тымныы тымныыларга биллибитэ. Ону барын ымырталаабытын грыжа эбиттэрэ. Хас күн арыйдын? А? Хас күн арыйдын? Бу билигин да. Ото бу халаан тымныйатын тылзыр биллэн барда. Хас күн буолла? Онтон буоллаҕына бу уон күн ыттым уже. Кыйахан бахан. Ааха. Ону хайдары? Онуоха да оттон хоргой бара үлэлии дьыбытым кырдык ыалдьарда буолар. Билин туох жердери? Ханнык диагноз? Билигин оттон ол тугум грыжам туохум баттыр диэн. Ньиэрбэбин. Седалищный ньиэрбэни баттыр диэн. Диагноз. Ким эттэ? Хантан билэҥин? Нейрохирург. Манна онтон манна кэлэн хантан хантан биллин? Эй, маны буоллаҕына ити үөһэ бүлүүлэр замелявтар эми хаста киһи эйиэхэ сылдьыбыт. Уонча сыл буолбуттар уже сылдьыбыттара. Э, это сылдьыбыттара, онно билигин үчүгэй үчүгэй дииллэр. Оли кэллим. Дьэ бу ойоҕоспунан сыттым, бастакыбы ыарыым кэнниттэн. Маннык хайдахтааны кыайан сытар кыаҕым суох этэ. Сыттахпына буоллаҕына хайыыр этим, испэр сытар этим уонна аҥаарбына сытар этим, аҥаарым аллараа өттүм муостаах сытааччы. Оччоҕуна ичиһим мээнэ сытааччыбын. Уонна көхсүбэр сытар буоллахпына, көхсүм анныгар сыттык иин угаммын чэккэ дьайан кэриэтэ сытааччыбын уонна атахпын үөһэ көтөҕө сыттахпына эмиэ ама курдук буолааччы. Гынан баран кэлин отой хайдах даҕаны балаһыанньа отой туһалаабат этэ. Дьэ бу билигин бу бэйэткэр өйгү сытабын отой свободно сытабын отой бу. Ощущение, ну, туох да ыарыыта суох. Матаҕым кыратык били утуйбут курдук гынар, ол кэм ол ыарыы уотах били утуйбута ааһара буолуо ду хайыыра дуу ким билэр. Ата ыарыы суох отой. Үөрүүбүттэн отой ытыах курдук. Эппитим курдук аатым Уйбанов Стас, үөһэ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Тоҕуспун туолаары олоробун бу аҕыйах күнүнэн. Төкөрөгү курдук бу хас чаас аҥаар ааста дуһуохту. Баарым маннык олорор киһи да нэһиилэ. Билигин бу маннык олоробун. Бу бу камера. Хымыйа баайы отой. Ыыры отой хуох ханна даҕаны. О, свободно идет. Отой киһи итэҕэйбэт да хайдахтааны. Оннук киирэр. Хайдах баҕалар хайппылаах, хайдах баҕытыахха хайппылаах уже. Пожелание. Пожелание оттон кытаатан доруобуйатын харыстанар харыстанан уонна оттон бу манна кэлэҥҥит бээҕит эмиэ мин курдук мин эмиэ оттон бу кэлин аҕыйах күн иһигэр бу билэммин дьонтон ыйыталаһаммын бу кэлэммин оттон бу абаранным Эпэрээссийэ диэбиттэрэ дии. Эпэрээссийэ, скорее всего, эпэрээссийэлэнэрим буолуо диэбиттэрэ, ону мин эмиэ эпэрээссийэ туһунан ютубка онно үөрэтэн көрөн бараммын куттанаммын дьоннор хоччото суох диэбиттэрэ. Ол иһин дьонтон аккаастанаммын бу бүтэһигэр манна кэллим отой. Хайдах даҕаны уонна тулуйа кыах этэ. Улахан махтал. И вот так говорит. Вот, вот эта вот девушка, которая ко мне замуж, красивая такая белая, красивая девушка сидит, и он смотрит на нее. И вот так вот смотрит на нее, вот так вот, да, женщину свою, что он должен сейчас жен взять, ей приготовить, ему приготовить. Там, она, она белая, и вот тело, кожа такая белая, через кожу он смотрит мясо вот это вот, да, вот это мышцы смотрит. Через кожу аж просвечивается. Это вот женщина вот такая, да? Ага. А потом через э, мышцы, через мясо, вот, мышцы, да, а, смотр, видно, виднеет кости. Бу кыыс диэн улаата бу кэргэн тахсаары иһиллэр кыыс бу туохтааны ыраас туохта хаҥа дьэ бу олоххо олох олороору. Кини кырыһыбай дьахтар мап-маҥан олох эттээх маннык олорор диэн этин этин быыһынан Тириитин быыһынан этэ көстөр. Ол этин быыһыгар туох баар тымырдара маннык сырдаан сырдаан көстөллөр. Даары тымырдара, иҥиирдэрэ, силгэлэрэ. Ол силгэлэрин быыстарынан уҥуохтара уҥуоҕа көстөр. Уҥуоҕа маннык маҥхайан, сандааран көстөр, көндөйдүү көстөр курдук. Онтон ол уҥуоҕун быыһыгар уҥуоҕун быыһынан быһыриитэ көстөр. Мин туох диэппин баарабын. Ити буоллаҕына кырыһабай кыһын маннык маннык курдаттыы маннык маннык этэргэ диэри быһан вот туох баар барыта аһаҕастык көстөр диэн ити көстү хоһуйан этэлэри булу онтон мин бэйэм бу эмчик киһи быһыытынан бэйэбит харахпытынан холобура бу киһи ыарыытын эмиэ итинник көрүөххэ эмиэ сөп диэн мин хайыбын бэйэм билгэнэнэбин тоҕо диэтэххинэ туох баар основной киһи ыарыыта диэн силиигэ баар диэн бу тоноҕоско. Даже буоллаҕына тоноҕос иһигэр воспалительный процесстарын баралларын онтон ити араһынай салгы халга ыарыыта баар быһылаах хэптэ. Ити барыта энцефалопатия диэн аатырар ыарыылара ити организмнара киһи организма ити барытын маннык пропускайдаан бу тоноҕоһу эрдэ көрөн быһыахха сөп диэн мин этэбин. Ол аата буоллаҕына холобура билигин данное время бу киһи кожатын эмиэ үөрэтиэххэ наада. Холобура ити арааһынай маннык хабахтар тахсаллар, киһи кожата маннык холобура балдыйда тахалар маннык туохта маннык уу мустарын курдук. Итинтэн ити кирпиэс диэн аатырар эбит. Сөп киһи соноҕоһугар. Ити таҕыстаҕына дьоннор ити арааһынай бу көхсүлэрин бу хылыйара уонна ити массаж да көмөлөспөт эбит оннукка уонна Чуосунан улахан именно ол ити тугун наада таһарыахха наада диэн иһиттэр. Дьэ онно улахан үлэни бу баҕарай хатай дагылаах дьоннор оҥороллоро буолуо. Холобура мин билигин дьэ ону хаҥа үөрэтэ сатыыллабын гынан баран отучча сыл сүүрбэччэ сыл бу итинэн занимайся гыммыт киһи. Дьон көстөр Онтуйан балаан ити памяттаах быһыылаах ити бу ити паразиттарын. Паразиттар бахтара дии. Ханна эрэ бириэмэҕэ хаалла. Мин бу ити ый ый бириэмэтин көрөбүн уонна ити бу холоро бу декабрь бу хаамый үчүгэй ыйга хубу билигин хаамый дьон туга хахаларга саха ыппыт иһигэр бутон оҥоһугар киирэ ыппыт ыарыылар сүһүөх ыарыылара ити барыта воспаление барыта паразит ити барыта үөһэ бу этигэр кэлэр бириэмэтэ быһыылаах диэн этэбин 12 ыйга Ол иһин бу былаан билигин данное время эмтээбит дьоннорбун почти каждого второго маннык хааннаттахтарына иҥнэтэхтэрин туһаналлар. Именно ити герпес татаххар быһылаах хааҥҥынан туох баар чэркэх таххыахтаах главное. Тон уу тахсар уостунан. Уу бэйэтин көрдөрөр уонна фактически бэйэтэ ол тириигэ эмиэ баар буолар. Тахсыан баҕарбатта буолла кини тириигэ сытар. Ону сөптөөх киһи сатаан көрөр, ханнык киһи көрдөҕүнэ ону сөпкө таптаҕына кырдьык үтүөрдүөххэ сөп. Икки нэдиэлэттэн онтон ороҥҥо ыппытым. Ороҥҥо сытабын икки нэдиэлэ курдук. Хыттын. С первого августа сытабын аха. Кыайан турбаххын? Кыайан турбаппын. Только баран кэлиэм. Уонна маннык олордубат эмиэ спокойно. Ымытыгар түсүрүм. Грыжа 6 миллиметр. Онно Ханныкка? Крестец дуу? Поясница. Поясница. Поясница грыжа. Ханна охсоруй? Уҥарахпа. Турдахана туран көрөр. Туран көрөр. Кэн туран көрөр да охсор да. Хааман көрөр. Постоянно выйдешь. Постоянно выйдешь, да? Төһөр аттан унайдаабыт? Атаак булана Хайаабытым эмтэммитим Диклофенак. Система ылбытым диклофенак көмөлөспөтөҕө. Сөп. Система ылбытын. Хайда эмтэммикин этэр? Мелоксикам ылбытым. Биир неделя биир неделя система ылбытым. Онтон көмөлөспөтөҕөр блокада туруттарбытым. Үстэ ыллым блокада. Дипроспан. Бу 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 сылга да? Бу бу ыйга ылла. Бу ыйга үстэ ылла. Бу ыйга үстэ ылла. Бу бу блокадалаах буолан сэһэлиэ маннык. Онтон туох диэтилэр быраастарын? Лечащий врач. А то неврологым операциялан диэбитэ. Бесполезно диэти. А, туох да көмөлөспөтө диэбитэ, кыайбаппын диэбитэ. Хирург буоллар, то Өссө до конца августа эмтэнэ түс диэбитэ. Онтон операциялаппыт. Онно онно үчүгэй буолбатах операциялыахпыт диэбитэ. Хөп дьэ. Онтон миэхэ хантан билэн кэллим бу? Бу товарыһым хайаабыта. Ким диэн кимиэхэ ким диэни Кирашапкин кимиэхэ диит? Кирашапкин Виктор Семенович дии. А, кэллиити. Ким эмтэммитэй урут? Этэрэ? Күннэн. Эн аатыҥ буолун? Рожков Положением, мэ хаҥасын төрүттээхпин, мэ хаҥас төрүттэрэ. Бэйэм төрөппүт аҕам эмтэммитэ эһиэхэ үрдээҕин туһаммыта, билигин эмиэ үчүгэйбэтик сылдьар. Онон кини сүбэтинэн кини Сиһин эмтэппитэ. Сиһин эмтэппитэ. Үч уон Э, Ким диэн этэй? Рожков Владимир Алексеевич. Хас сылаах эмтэммитэ? Икки сыллааҕыта иһин эмтэммитэ буолуо. Оны үчүгэйдиһэллэр. Сылдьар Ол иннэ хас сыл ыалдьыбытай? Ол иннэ аттаа иккини эдэр эрдэхтэн эдэрдэ. Сиһин. Аха, сиһэ Наадатар. Сытар. Сытар. Турар. Эмтэнэр. Били туох курдук киирдэ, приступ курдук киирдэ. Ону хайдах аһарынар этэй? Онтон сытан-сытан массаж иһин бөҕөтүнэн эмиэ хайыыр иһин блокадаланар да новокаиновай. Онтон эһэҕэ Ханна ханна баран эмтэммитэ кини? Китайга баран Кытайга баран даҕаны республика иһигэр эмтэтин. Наажыдык. Туран хааман көрдөрөр. Чэпчээбит да? Аһаҕастык этэн хааман көр. Чэпчээн. Э? Үчүгэй буолбут. Үчүгэй буолбут да? Эргийэн кэлэр манна. Хаҥар хаҥар. Үчүгэй буолбут. Лаппа чэпчээтим. Туох пожеланияҕын этэҕин? Дьоҥҥо Туох туох диэхпиний? Ото быыллан баран тугу анаабыккыный? Уже бүттүм диэн. Ону ону эт. Ото операция барыым диһин сырыттаҕым. Операция барымаарыбын. Ону операция хаһан билиннээбиттэрий? Ото баҕайы хонуктаата быраастар. Хаһан киирэҕин диэбиттэрий? Улахан эт. Бу икки нэдиэлэнэн үчүгэй буолбатаҕына кэлэн операцияланар диэбиттэрэ. Оттон үчүгэй буолар ини уже хайаата биллэрдэй. Ааха. Хайаата. Сөп. Төһөптө. Хайа дай, камар. Маамы тугутты, буобатахты. А? Ага. Evet. Öyle. Маҥатар. Ну, арыйда дьэ. Бары, түһүөххэ, түһүөххэ, түһүөххэ. Ага. Так, этэрэ да. Маҥатаар туох уларыы баар? Уже мин өрүйбүт да. А? Мин өрүйбүт? Дьэ бу бүгүн мин ити киинэни көрдүм. Не храните меня без Ивана диэн. Ити киинэ буоллаҕына үчүгэй баайы былыргы кырдьык буолбут случай баһаакаларга итинник элбэх случайдар бааллар ити биир ити биир кинини үчүгэй бааты устубут кыыс үчүгэй бааты уһулла. Ону буоллаҕына мин туох диэхпин баҕарабын. Ити киинэҕэ барытын хайдах эрэ маннык хаха олоҕун тугун барытын хапта диэн этиэхпин баҕарабын. Ис ити ис хоһоонун былыргыга ханна эрэ киһи тиийэн хаалар эбит уонна буоллаҕына кырдьык манна дьон олоро сылдьыбыттара диэн бу үгүс маассабай дьоннор баар бүтэн бэйэлэр ханааларынан ылбыттара буолла хас биирдии киһи бэйэтин туга буолла миниитэ буолла дии мен буолан ити киирэн этаппын ити наһаа интэриэһинэй киһи олорбут ити даже ити ити кыра баай сюжекка барытын ити маннык хабан ылбыттар наһаа интэриэһинэй диэммин улаханнык махтанабын ити киинэҕэ. Ити уһулар киинэҕэ уонна ити кыыс буоллаҕына, ити устубут кыыс аата буоллаҕына, кини өссө мин санаабар өссө элбэҕи оҥоруоҕа. Элбэҕи элбэҕи этэн этиэҕэ диэммин норуот биһи хагаларга элбэҕи көрдөрөр ити хаҥа тахсан иһэр режиссерга махтанабын. Онтон бэйэм толкуйбунан ити удаҕан мин бахалар эмчи киһи быһыытынан ити удаҕан кыыһы хайдах бу маннык хоһуйбутун көрүөхпүн баарым кырдьык баарын хуруйхатаабыппы ити барыта көрдөбөх фрагмент буолла дии ити мин көрдүм ити хахалар наһаа ити удаҕаны убаастыыллар эбит диэн көһүннэ хэпти ынырыктык ити даже быраастан таһынан Бу сверх ити холобура ити Ванга курдук көрдөрдүлэр. Ванганы курдук уонна Ватуу курдук көрдөрдө. Ити кичик ровно көрдөрдө. Той дьахана буоллаана туох диэх көһөбүй. Ити кыыс киһи хаамай доруобуйатын көрдө. Киһи доруобуйата буоллаа дии бииринэн. Ол иһин буоллаана ити хыгана диэн улахан оруолу туохтаабат туохтаабаттар эбит. Ити туох диэх көһөбүй. Киһи ботто дойдуга олороругар хаамы главный доруобуйата эбит. Ол доруобуйата ону булан ол кыратык бу миг кырабаайтык аҕыйахпын эмээ кэлэн олорон ааспыппытыгар олорон аһар буолахпыт. Ол иһин буоллаан ити кэрэни көрөргө онно кини оны хабан биэрэ хабан бистаа дии холобура онтон төттөрү аһан биэрэр. Ити наһаа интэриэһинэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Олор эмчиттэргэ эмиэ наада. Ити киһи айылҕатын бэйэтин уже владеет диэн үөһэ айыларыттан хатан общайся буолар диэн. Хэп. Онтон ити кини эмиэ интэриэһинэй киһи буолла диэпти. Ити эмиэ айылҕалаах, эмиэ айылҕалаах ханнык эрэ туохтаах. Ити баҕарын тиэнин өссө хайынарбыта буолар баҕар өссө ити кэрэни Баар кэпсиирэ буолай, ол иһин киинэ буоллаа дьэпти холобур дьоннорго ону көрдүм маннык. Онтон ити кэргэннэригэр ити көрөн ол ол киниэхэ кэлэн кэргэн ылаары хатыыр этэ холобура. Ити мин интэриэһинэй холобура. Ити хантан эрэ киниэхэ бу өйүгэр санаатыгар туох диэххэ баҕарабын. Ити Ону дьоно билин да бааллар элбэхтэр. Ити түүллэргэ көрөр дьонор бааллар. Эптэ. Ити ити даже эпилепсиялаах дьоннор эмиэ оннук же хайылар эбит. Наар көтө сылдьаллар эбит. Наар ити обычно ити ровно. Ити эпилепсиялаах дьоннор эмиэ көтөннөр арааһа бартын кэпсиилэрэ кэлэннэр. Даже он түйдертен өссө билин ити билин хи бу болохко эмиэ бааллар дьоннор. Только эпилепсия курдук. Ону медицина ону кыайбат. Эптэ. Но ханна эрэ билем онтон онтон үтаҥалар. Онон булан кини ол эпилепсияларын хайыылар маннык онтойдарын хүтэрэн онтойдарын арахсыахтарын баҕарбаттар чэ короче. Ол дьоннорун көрбүт буолла наһаа баа кэпсиилэр уонна интэриэһинэй баай. Ол инти мен интэриэһинэй ити мин холобура бэйэм туохпар эмиэ туохтуубун үлэбэр хамнаспар бу эмтээһиҥҥэ эмиэ интэриэһиргиибин итини. Дорооболорун өссө Сахам дьоно дьэ бу бүгүн очередной бу көссүү олорор. Мин буллаана мин бүгүн этин этиэппин баарабын бу бу 2023 сыл буолан турар. Буолаары турар уже аҕыйах хонук хаалла. Дьэ мин бу 60 бу бу сааспынан иһин орто сааспын ааспыт киһибин. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэм бу сахам дьонугар туох диэхпин баҕарабын. Доруобуйа туһугар этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу эһиги бу наһаа ыарахан бириэмэ кэллэ диэн олор биһанаҕа киирэ сатыыбыт. Онно кырдьык элбэх киһи страдайдаабыта буолуо элбэх барыта ньиэрбэттэн ыарыы. Ньиэрбэттэн мин диэн көрөбүн уонна оттон. Ханааттан диэн. Киһи ханаатын олорор. Бу күннээҕи бу өйбүтүнэн олорорбут бу түһэрии буола турар туох буолар барыта өйбүтүнэн ылабыт онтон ханаабыта киллэрбит наһаа киллэриэхтаахпыт. Просто өйбүтүнэн. Бу бүгүн иһиттибит, онтон өйбүтүн манна ылыныахтаахпыт. Сөп да. Ол иһин мин ити билигин көрдөхпүнэ дьоннор ыарыы онтон эмиэ улаатта быһыылаах, элбээтэ быһыылаах холобура. Мин онтон туох диэппин. Бу эмчиттэр бөҕөтө элбээтилэр хаха иһигэр. Билигин ити ол куһаҕан дьыала буолбатах, үөрүүлээх дьыала. Тоҕо диэтэххинэ киһи баҕалаах дьоннор кырдьык даҕаны үөрэнэн иһэллэр уонна бэйэлэрин кыахтарын, талааннарын аһа сатыыллар. Сөп. Ону биһиги эдэр да оҕолор бааллар, орто да саастаах дьоннор туох да уһуктуу буолаллар эптэ. Бу эм дьоннор эмтиэхтэрин баҕалаахтарын наһаа элбээтилэр диэн этэбин. Ол куһаҕан буолбатах. Но итиннэ диэбэккэ бу дьоннор бэккэ көрөн сыаналаан ити эмчитэргэ эмиэ этэбин. Холобура, дьону эмтииргитигэр үрдэһэрэхтээх сыыһа туттуохха сөп. Холобура, онтуйга ис исиһэр кирдэххэ кырдьык бастаан улахан туохтары ылыныман бите массажкытын аһаҕалааҥҥыт үчүгэй баайытык онтон дьэ киирэн иһиэххэ буола кыра кыратык биэрэн истэх биэрэн иһиэхтээх эһиги буоллаҕына сразу ити ойуун иһин буолар табыллыбат той дьарахана буоллаҕына ити ойуун диэн улахан улаханаат биһи халар биһи хэрэнэн хаҥарабыт ойуун диэни ол иһин буоллаҕына эһиги ойуммут иһин диэн тыллары наһаа тутта сатааман диэн этэбин хэп той диэтэххинэ ити туоххутугар охсуон сөп барытыгар охсор ити хэп барытыгар даже төнтөн ис хоһоонугар эттэххэ киһи патронистиканы этэр кыаҕым суох ол гынан баран хэрэхтээх диэн биһиэхэ хэрэх диэн баар биһиэхэ хэттэлээх диэн баар сэттэҕин ылыаҕын диэн баар. Ол иһин буоллаҕына эһиги итиннэ улаатан истэххэ норуот хас биирдии киһи рекламатын оҥостуоххутун сөп, конечно. Онон баран хас биирдии эмчит туохтуохтааххыт. Бастаан конечно хагалааһаҥҥытыгар быраастар бэйэҕит Холоро хаҥа үөрэммит киһи кыра-кыра таһаалыахтаах. Ол аата буоллаҕына кини ханна эрэ бу ханна бу организацияҕа үлэлиэхтээх. Холобура быраастары кытта бииргэ дуу, массажист аатын аһыллаҥыт, ааттан аһыллаҥыт харапты. Бэйэҕэ сразу сразу баран хаалар кытта буоллубат. Онтон дьэ уже бэйэҕитин билиннэххитинэ иһин 15 сыл, 5 сыл, 10 сыл холобура, 15 сылынан дьэ уже туспа барыаххытын сөп. Оттон так туспа барар табыллыбат. То есть совместно быраастары кытта ити быраас диэн буоллаҕына аһатан медицинское образованиелаах тэрилтэҕэ үлэлиэххэ наада массажист быһыытынан диэн этэбин. Ол кэлээн хаанныыр буоллаххына ол ол улахан эмчи буолбатаххына имбиир. Тоҕо диэтэххинэ барытыгар баар ити. Киһини араас оннук көрөҥ эмтээбэххин. Киһини маннык обзорно киһин биир элбэх элбэх сылынан эрэ киһини маннык этэргэ диэри көрүөххэ сөп. Биир сылынан киһи көрбөт. Икки сылынан көрбөт. Холоро хас биирдии методикатын до совершенствования тиэрдэр буоллаххытына, биэс сиҥин сылынан биирдэ эрэ тиийиэххитин сөп. Оннукка. Оннук, оннук эрэ ол, ол методы баһылаат, баһылыаххытын сөп. Биир методы диэн этэбин. Холобура, специальный үөрэх барбат холобура, анатомия человека холобура. Ол анатомия человека эһиги биэс сылынан биирдэ эрэ полностью билэр булуоххутун сөп. Холобура, ханан иҥиир бара, ханан тымыр барара, ханан иһиргэ барара сөптө. Ол иһин буоллаҕына, ментэн барыгытыгар эмчитэргэ бу хаҥа дьылынан барытын эҕэрдэлиибин. Бу саҥа бу атах бу биһи эмчиттэр кэккэлэргэ киирбит буоллахытына бу дьону эмтиир буоллахытына барыгытыгар эҕэрдэлиибин. Бу 2025 сылынан дьэ бары үчүгэйдик этэҥҥэ улаатан хайдан иһин диэн этэбин. Эптэ. Но, конечно, бэйэҕитин наһаа рекламаланыма. Норуот эһитин рекламалыахтаах. Дьон сэргэ. Холобура, хас сүүһүнэн киһи эмтээтэххитинэ, ол сүүс дьоннор эйигин бэйэҕит биирдэ на прекрасный дьон баҕара өрө таһаарыахтарын сөп. А так ким даҕаны иһитин реклама таһаарбат киһини. Дьон сэргэ норуоттара таһаарар. Я Алексеева Ирина Васильевна, мне 65 лет. С Виктором Семеновичем знакома давно, начиная, ну, лет 15. Вначале я пришла, когда у меня болела рука, не поднималась. Вообще вот на таком уровне была. Я что только не делала. И примочками лечила, и уколами лечила. Ничего не помогало, рука вообще не поднималась. И потом подруга меня привела. У подруги муж лечился, оказывается. И она меня привела. И буквально за один сеанс, когда я пришла на работу и руку подняла, все там ахнули, потому что я очень долго, месяца три болела и вообще не могла даже шубу надеть. Сначала надевала здоровую руку, э, эту руку, которая больная, а потом надевала здоровую руку. Ну и после этого, как что-нибудь заболит, я стала обращаться к Виктору Семеновичу. Как спина там заболит или э, ноги, колени. Я всегда обращалась. И, после, и даже на работу его приглашала. Я работаю в зоопарке Ортодойду. И он приезжал к нам в зоопарк и тоже там проводил сеансы, лечил. И даже у нас была одна девушка, которая долгое время не могла родить. У нее было два брака, и она никак не могла родить. И, ну а сейчас у нее уже двое детей. Ну, отношения, конечно, я верю, я лечусь этим, потому что все равно думаю, что э, химические препараты где-то помогают, а где-то наоборот что-то ухудшают. И поэтому больше верю традиционным методам медицины. Лечусь. И сейчас у меня вот болела спина, я пришла, сделала массаж и как называется? Массаж спины и этот прижигание. Угу. И сейчас мне гораздо лучше, и поэтому сейчас просто на восстанавливающий массаж пришла. А так я приводила тоже своих подруг. У одной подруги болело сильно колено. И она тоже ей делали прижигание. Она сейчас бегает и вообще даже забыла, что она где болела. В общем, очень помогает. Даже за один сеанс можно вылечиться. Ой. Артрит или артроз плечевого сустава. Ну, так. О, у меня была большая миома. И Виктор Семенович массаж живота мне делал. И после этого, и сейчас уже, ну, сейчас у меня уже возраст, а до этого мне было 50 с лишним. И миома у меня, можно сказать, что это рассосалась. Танюша, очень приятно, что вы все-таки подняли этот вопрос. Мне всегда, э, ну, боль утраты до сих пор не прошла. Это было настолько неожиданно, хотя она меня постоянно предупреждала, что она уходит. Она приготовила свои вещи. И последний раз, и последний раз, когда я у нее была, я ей говорю, Александра, я приду через, в понедельник, 3, ой, 4. А она мне говорит, а меня не будет за два дня. Я говорю, да ну, Аль, да вы что, не, не говорите так. Э, это все, не надо так говорить. Она говорит, ну я приду в понедельник. Она мне говорит, а я уйду. Она мне говорит. Я так говорю, ой, и вот так вот она стала говорить, я наклонилась, ее поцеловала, а у нее слезы, прям вот так крупные слезы по щеке прошлись. И я ничего не подозревающий, я вообще далекий человек от всех этих, наверное, дел, хотя э, вот эти последние, ну, практически 10 с лишним лет рядом с ней, да, э, могли бы меня чему-то научить, а я так легко потом пошла и думаю, ой, я приду в понедельник. И в воскресенье с 3 июля у меня муж улетал в Питер. Я его утром рано проводила и легла спать, отключила телефон. Проснулась после 12, и столько прямо звонков, оказывается, было. Все звонили, я, и Марта мне звонит и говорит, Александра ушла. Это было воскресенье, а я к ней собираюсь завтра. И самое интересное, то, что я пришла, а, я, я полежала еще, подумала, и она говорит, да, ее сейчас уже заберут. Ну, придет катафалк, ее заберут. Я полежала, подумала, уже первый час дня, а это произошло в 10 часов, думаю, ее уже, наверное, увезли. И душа не выдержала, собралась и поехала к ней домой. Прихожу, там девочки сидят, Лана меня встретила, ее племянница, возле двери, и сразу показала в комнату Александры. Иди туда. Захожу, она лежит на кровати. Она лежит на кровати, и вы знаете, я была 40 минут там, свечу поставила, провела бонскую практику, вхождение в бардо, потом посидела, э, ну, где-то 40 с лишним. И никто в комнату не заходил, мы с ней были вдвоем, она была такая теплая. И я вот к ней так, вот я обычно очень боюсь ушедших людей, да. А тут вообще никакого страха, она такая теплая лежит. И вы знаете, Алеша, вы не поверите, у нее вот так вот слезы по левой щеке крупные падают. Я, я еще подумала, о, как так? Она такая... И когда закончила практику, ну, я, девочки сказали, что больше 40 минут у нее была, мы с ней были вдвоем. И я вышла уже потом, попрощалась, а у нее слеза опять вытекла, вытекла из глаз. Я вообще уже, я была в таком трансе, прошла на кухню, не прошло и пяти минут, мальчики бравые приехали, ее забрали. Я даже не стала смотреть, как ее забирают. Я хотела, чтобы она у меня в памяти осталась такой, какая вот... Она, она такая живая лежала совершенно. Совершенно живая. И самое интересное, ну вот она же болела, она в прошлом году заболела ковидом, и вот на протяжении вот этого периода она писала вот эту книгу, работала все время. Она все время работала над этой книгой, и она была уверена, что она все-таки презентацию, мы проведем ее, этой книге. Благодаря Машеньке Решетниковой, это она, вот эта книга состоялась, благодаря Марии Решетниковой. Это вообще уникальный тоже человек, Машенька. Но она говорила, я презентацию проведу и уйду. Вот так как-то она себя готовила. Но вы знаете, вот здесь вот на работе у нас как-то возник вопрос, э, ну, рассказывает, где кто-то где-то лечится, все, да. И вот Надежда Константиновна мне говорит, нам рассказывает, говорит, ой, я была в начале лета, а у нее проблемы со спиной. Я была у такого целителя, его зовут Кривошапкин Виктор Семенович. Ну, мы так послушали, она говорит, ну, он вообще уникально лечит. Мне так полегчало, она говорит. И я вот как раз, это же было начало лета, весна, начало лета, я прихожу к Александре Константиновне и говорю, ой, вы знаете, есть целитель, оказывается, такой, Кривошапкин. Она улыбнулась и говорит, а я его знаю. Она мне говорит. Я говорю, да, да, я его очень хорошо знаю. Говорит, он очень хороший целитель. И вот впервые я его взяла в Москву. Она говорит, да. Ну, но он очень хороший целитель. Вот она мне вот два раза говорила о том, что он очень хороший. Он очень хороший целитель. Это вообще, потому что у него, и вот она сказала, что у него природный дар. Вот ему природный дар. Он, видимо, невидимо, она говорила, он потомок шаманов, он эти шаманскими, этими шаманскими знаниями владеет. Да. И вот и когда я это услышала, когда ей стало хуже, я все время приходила к Александре Константиновне и говорила, где ваш Кривошапкин? Где ваш Кривошапкин? И самое интересное, сейчас, я приходила к ней и все время, вы знаете, вот ну раза три я точно очень громко требовала Кривошапкина. И я не могу понять, почему окружение, вот, которые занимались лечением ее, да, я же Я действительно, Алеша, далека от всего этого, да, далека. Но почему-то нахожусь все время в эпицентре. Но я ничего не умею. И я все время три раза, я точно знаю, что я три раза приходила и требовала Кривошапкина. У меня откуда-то было такое знание внутреннее, да, я его совсем не знала. Я услышала здесь во время чаепития о нем. Потом узнала, что он, Александр его очень хорошо знает и очень уважает. Она его очень уважала, говорила. И поэтому я требовала, чтобы он пришел. И я не могу понять, почему вот наши девочки, которые вот ну, все организовывали, да, почему он не пришел, Кривошапкин. Я его увидела впервые, вот между нами говоря, на 9 дней. В первый раз я его увидела, такой обаятельный человек, и мне хотелось ему сказать, как я требовала все время Кривошапкина к Александре. И у меня было внутреннее знание того, что он мог бы ей помочь. Я не знаю, откуда это, я просто требовала этого, но этого не случилось, и все так произошло. И вот Александра еще говорила, что у него природный дар гипноза. Очень сильный. Она мне еще сказала, вот что она говорила. Но и она говорит, он очень хороший целитель, если он все будет правильно делать. Я не знаю, что там он должен правильно делать. Да. Но он, наверное, сам знает. А потом я узнала, что действительно она его вела. Она его вела, и она... И когда я вот перед этой встречей, записью, я все-таки э, познакомилась с Виктором Семеновичем. Очень, очень добрый, открытый человек. Меня просто вот эта доброта и открытость покорили. Не люблю чванливых людей и сразу разворачиваюсь, ухожу. А вот с ним мне было, вот мы с ним два раза встречались, и было комфортно. Было комфортно. Потом я видела сон. Вот я Александру, вот все девочки говорят, что видят Александру во сне, а я не вижу во сне вот такого. Но один раз я видела сон, вот буквально вот когда вы сказали Кривошапкин, это все, я видела сон перед встречей, после первой встречи, она, вот я знаю, что это была она, вот такое дуновение пришло, и четко было сказано, пусть Дима поможет, Дима это мой муж, да, поможет Кривошапкину. Вот не знаю, что я, я проснулась, потом Диме говорю, как ты должен помочь? А потом подумала, ну да, действительно, ну уже потом, сейчас я знаю, о чем была речь, да. И вот с Александрой, э, вот если бы Виктор Семенович пришел бы, да, самое интересное, я почему-то думаю, что она дождалась бы презентации своей книги. Но она четко знала, что, в принципе, но она где-то внутри, наверное, все-таки надеялась, что Кривошапкин может, знала, что он может помочь. Я же откуда-то же это брала. Это же я человека совершенно не знаю, но я требовала его, чтобы он был. И если еще дальше говорить про Александру, самый интересный случай, это вот этот был случай. Сейчас расскажу, я не буду трогать микрофон. Ага. 9 дней. После 9 дней мы посидели, я познакомилась вот с Кривошапкиным там, ага, и сказала, что... И почему-то сказала, что мне хотелось бы с вами встретиться, поговорить. Вот. А потом все это забылось. И мы поехали, у нас дача в Иргисе, в Покровске. И мы с Димой поехали на дачу. И спускаемся с долины, ну, с этой дороги вниз в долину. А у меня муж, он профессор университета, и он такой атеист, ну, такой неверующий. Ага. И я, когда, я всегда, вот когда спускаемся, всегда орлы крутятся вот в этом месте, вот на спуске, да, вот в этом месте, где памятник орлу. И я всегда смотрела, и смотрю, два орла вот так вот наверху крутятся, летают там, да. И я думаю, ой, и схватила телефон, говорю Диме, сейчас Александре позвоню, что орлы прилетели. А Дима говорит, ты что? Отключите, пожалуйста, я сейчас отвечу. Дальше. И мы спускаемся, вот я говорю, ой, Александре позвоню. Ага. И Дима мне говорит, ты что? И вот эти два орла летают так вот над нами, да? Алеша, вы не поверите, вот сейчас опять пошла жуткая вибрация. Один орел просто резко спустился вниз. Алеша, он летел прямо наравне с нашей машиной. Вот летел прямо, да? Я вот так глаза, даже взглядом встретилась с орлом. Это был взгляд Александры Константиновны. И вот продолжительное время все-таки этот орел летел, а потом взмыл в небо. И это вот, вот что-то такое прямо я не знаю. И я, я просто вот сейчас, когда переосмысливаю вот это все, мы все-таки были близки. И самое интересное то, что я вот мужу говорю, и вот и там, ну, когда с девочками встречаемся, Александра меня просто так любила. И меня никто теперь так любить не будет. Она просто без всяких, вот, с моими вывертами, с моими чудачествами. Она принимала меня такой, какая я есть. Я смешная, да, я смешная, у меня могут быть завихрения, но она принимала такой, какой, какая я есть. И не надо было перед ней что-то из себя строить. Не надо было... И вот точно такое же вот это вот родство я почувствовала в Викторе. Вы знаете, вот действительно, если бы вот сейчас вернуть, я бы про Виктора очень много бы порасспрашивала у нее. Да, и что-то. А вот даже те толики, которые она, она мало кого хвалит, хвалит. А вот его она почему-то, вот она сказала, он хороший лекарь. Да, вот эта фраза у нее была. И потом сказала, у него все будет хорошо, если он все будет делать правильно. Я не знаю, о чем это. Но я ему сказала об этом, но он, наверное, понял. Он, конечно, живет в этой среде, и он понимает, что это такое. Так что с Александрой его, видимо, связывает какая-то такая нить, крепкая, да, крепкая нить. И то, что откуда-то же я брала и говорила, где Кривошапкин, где ваш Кривошапкин, где ваш Кривошапкин? Я почему-то вот так вот говорила, и это ведь, Алеша, я неспроста так говорила. Видимо, что-то тут где-то наверху это все происходит, и поэтому вот какое-то вот родство. Вы знаете, вот Виктор для меня вот почему-то вот, вот, это, вот эти два общения с ним, да, они мне сказали о том, что какой-то, будто бы Александра мне что-то передала. Я не знаю, я не знаю, что это такое. Ну вот что-то, вот как что-то мне она передала вот с этим. Вдруг появился Виктор. И вот какое-то родство душ. Я не знаю, мне еще надо разбираться с этим как-то и все это додумывать, но это подарок Александры. Хотя вот буквально вот эта книга вышла 1 декабря в продажу. И я увидела Александру во сне. Я, я же говорю, я ее не вижу. И она мне сказала, это мой подарок тебе ко дню рождения. Так это вообще как-то это удивительно. И я сейчас уже собираю вот материалы и очень хочу свою книгу издать. Мне это очень хочется. И думаю, что у меня это получится. Спасибо, Алеша.